Popong, Pedro, Cathelina, Ernesto, Milagros, Irene, Justiniano Senior, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Marisol, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Modesta, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Rodolfo, Teresita, Eric, Paul, Policarpio, Chris, David, Alberto, Erlinda, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Bienvenido Senior and Junior, Irene, Edna, Juanita, Niño, Lizelle, Asto, Guadalupe, Carol, Oscar, Julian, Ising, Nicole, Lina, Ben, Gilbert, Let, Boy, Jerry, Benjamin, Lito, Ben, Milagros, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Virgilio, Rico, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Noel, Takeshi, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Irene, Cecilio, Abel Senior and Junior, Rosita, Simplicio, Magdalena, Prudencio, Rosa, Jolan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rogelio, Josefina, Virgilio, Angelita, Celerina, Francisco, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Ernesto, Alfonso, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Fulgencio, Jenny Bell, Paul, Christian, Philip, Vincent, Felipe, Elfleda, Paulina, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Marcelo, Emilia, Hermogenes, Teresita, Ines, at ding maldang kaladua king purgatorio. akit kekami ing dalan ning kayang kayarian. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka. Amen. Mapayambul ka, mibuklat ka yatu, sikud na ka Ginu, Maranatha, amen. Mapayambul ka, mibuklat ka yatu, sikud na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, atyu tana pu king kapat nang Domingo ning Adviento, buri nang sabian, malapit ne pu talaga ing panyatang ning Ginu tang Jesucristo, busal tamu, karing pilubluban tamu. Anya king makuid a katahimikan, ibuklat taya pung mitmung kababan ing pusu tamu kaya, manyad pakalulu karing dakal tamung kasalanan, karing dakal tamung pamagkulang king Dios at king metung at metung, at anyaduan ing pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas ta pu biyag na nagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Tahimik tala pu saguling panalangin deng meging biktima ning milabas a bagyu, lalung-lalu na pu king Bisaya ampon Mindanao. O Dios a Ibpa mi, gaganakan mi la ngeni at panalangin ding kapatad mi, ding kalupa ming Pilipino na magkasakit ngeni kaurasan, uling mesira la bale, mialbugan la, milako la kuryenti, milako la obra, pauli na ning milabas a bagyu. Saupan yu pu kalupa na ning dati, patatagan, dinan kababan, dinan kapibabatan, dinan pasensya. Ibuklat yu mata ban kanita akit de ing gamat mu, libutad na niting kalamidad na miras karela. E la pu sana miminalub, nune kalupa yu, biasang talakad pasibayu, at lawen ing eganaganang milyari karela anting grasya, anting bayung umpisa, bayung pagkakataun, ban kanita talakad pasibayu, mitmung kapanaligan, mitmung kapanayan, mitmung ganaka. Saupan mung akit da ka karing taung sasaup karela, karing taung mamantabe karela, karing familia dang atyu pa karela. Iti ngan, O Ginu, aduan mi para karela, king lagyu nang Jesus a Ginu mi, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Miqueas. Nganang sasabi ning Ginu, Ika Betlehem Efrata, metung ka karing pekamalating tribu ning Juda. Dapot keka ya mibait para kanaku ing metung a miral king Israel. Apanuyatan me ing pamilya na king metung a pamilyang atyu na kanita pang minunang panaun. Inya paburen na lang manabu ning Ginu karing kasalang da ring taung pinili na, angga king ibait ne ning metung a babai ing anak nang lalaki. Kanita ring makatagan karing kapatad na, akayabe rong pasibayu ring anak ning Israel. Potang datang ne, panibala na la ring kabalen na king upaya a manibatan king Ginu at king kamalan na mismu ning Ginung Dios. Mibie-bie lang panatag ding keyang memalen, uling tanggapan da ring tau king mabilug a yatu ing keyang dangalan, at ipairal na ing kapayapan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Pakiramdaman mu kami, O Pastul ning Israel, ika a makalukluk king tronu babo ring kerubim. Ipakilala mu ing kekang sarili, ipakit mu kekami ing kekang sikanan. Mekeni at iligtas mu ke ngan. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. O Dios a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu. Ibat banua mung matas, lawan mu kami. Mika keni, iligtas me ing tenam mung ubas. Iligtas me ing tanaman a kekang tenam. Iting ubas a tanaman a kekang pepalabungan at pepasikan. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas kami. Dapot ingatan mu la't iligtas ing taung kekang pinili, ing balayan a pigkaluban mung sikanan. Kanita kapilan man e na ke magtaksil keka. Pagkaluban mu kaming bayung bie at purian da kang miyabe-yabe. Lupa mu, pakit mu kekami, O Ginu, at mangaligtas Pamamasa king sulat karing Hebreo. Inyang malapit neng datang i Kristo keti king yatu, ngana, E ka maburi king sakripisyu at karing ain a animal, dapot sidya mu kung metung a katawan. E ka tutula karing ain a durulukan king altar o karing sakripisyung kapamayaran karing kasalanan. Kanita ngakung sinabi, O Dios, atyu ku keni ban tupad king kaburian mu, antimo ing misulat tungkul kena king libru na ning batas. Mumuna sinabi na, E ka maburi ni e ka tutula karing sakripisyu at karing ain a animal o karing ain a durulukan babo na ning altar at karing sakripisyung kapamayaran karing kasalanan. Sinabi na iti, bista man deting sabla midadaun la agpang king batas. Kaybat nganang sinabi, Atyu ku keni, O Dios, ban tupad king kaburian mu. Inya lalako na la ning Dios ding sablang matuang sakripisyu at alilan na la king sakripisyu nang Kristo. Uling tiparan nang Jesucristo ing kaburian ning Dios, inya itamu ngan malilinis tamu king kasalanan, king kapamilatan ning pamiyain na king sarili nang katawan, misan mu at para king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Minta ya king bale nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elizabeth. Anyang dimdam neng Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na. At i Elizabeth, kitmuan king Espiritu Santo, migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pangaintuliran ing dalawan na ku ning ima ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka uling panwalan mu king ing belita na keka ning Ginu mipaltutu." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. At mayap a abak at kumusta pu kareng kilwal. Pasensya na ko pu, miyuranan tamu, anya keni ta pa mu kilub pisamban. Parati pung malilyari ini. Maski minsan mu kilub na ning simbang bengi, paluban na katamu ning Dios keti kilub, ba tayang e akakalinwan. Sabagay anggang kilwal yang gaganakan tamu pu. Okay. So, reta pung sane magrosaryu kekayu, balu yu ne iting ebanghelyu tamung ibat kang San Lucas. Austa kanini ing pamandalo. Anya nang binisita ne ning Birhen Maria, minta ya king bale nang Elizabeth. Ing visitation, pamandalo nang Maria kang Isabel. Pero anting sabi ku kekayu napun, panlual ya mu ita, malati yang kwento ita. Maniwala ku pu atin mas maragul a kwento gulut na nining simpling pamagbisita ning Birhen. Maniwala ku pu itang oras a ita, gulu ya at dakal a kutang daralan king isipan nang Maria. Magugulu ya, mangutang ya, nanu ining tingwanan ku, ninu ining anak dalan ku king atyan ku, makananu keng Jose, makananu ing planu mi, balausnan na ku pa o kawan ya na ku, makananu kung eksplika karing pengari ku ini, karing siping kung bale, makananu, nanu ing harapan ku, nang malyari king anak a ini, nang malyari kanaku. At alang makapakibat uling likwan na ne ning anghel. So, magugulu ya isip, dakal kutang keng pilubluban na, makanyang aisipan nang dapat yang maglakbe. So, e ya pamagbisita ini, pamaglakbe neng Maria king metung a lugar. Itamu pu daratang makanyan minsan king bie tamu. Ing kailangan tang mako, kailangan tang maglakbe. At nanu ing mayap a balitang abalu nang Maria kening mumuna nang pamaglakbe? Adua mu pung bage. Atin pung kasabian, mumuna ini, na e gana-ganung pamaglakbe, e ya pamaglakbe king metung a bayung lugar. Ing pamaglakbe, e para munta ka king masanting a lugar. Ing kai e ta balu ing tune pamaglakbe, pamaglakbe yang palub king pusu tamu. Every journey, it is said, is a journey inwards. Ing kai maglakbe tamu, wa, para manakit bayung lugar, para miras king metung lugar e ta paikit, para pagmasdan ya ing masanting a lugar, tutu pu ita. Pero keng pilubluban tamu, maniwala ku, e gana-ganang pamaglakbe, pamaglakbe ya king pilubluban tamu. Minsan pu kayari na ning kapitu kung banua anting pari. Ing mumunang destinu ku pu king seminaryo, dintang ing makanini. At naku karakal kutang king bie ku. Talaga bang ausan na ku ning Ginu king pamagpari? Talaga bang e na ku lakwan ning Ginu? Ot mengasira la ring planu ku, mesira ing enthusiasm ku, ampong idealism ku. At naku karakal kutang misadsad ku kaya kanini, o ba't tingwanan ku agad ini? Tama. Anya pu migpaalam ku kang Apu Seto, Apu Seto, ngaku, kailangan ku pa mu pung mako. Pekibat nang Apu Seto kanaku, "E ka pa pwede, ala ka pang 10 years." "Ay, ali pu, mako ku, bahala ko kanaku." So, anggang e bisa, likwan ke. Migbiahe ku pu kareng dakal a lugar keti Pilipinas na e ku paikit. Mig-backpack ku mu, eksaktu la ring pera ku, inuna ku minta Batanes, anyang e pa usu pu ing regular flights karin. Deng biahe karin, ausan da lang mercy flights. Uling malunus ya mu ing PAL Batanes, anya ating flight karin. Minsan paruminggu mu. Istu nga mismu ita, manaya na ka na naman tutuking paruminggu. So, minta ku pu karin, mumukyat. Pasensya na ko pu. Mumukyat karin makasanting a bunduk, pagmasdan ke ing dagat, lukluk ku mu, mimisip, nanung malyari kanini kanaku. Kabali ku pu, minta ku Sagada, anggang e la pa makasimentadu ring dalan kanita, nakarakal aksidenteng manganabul la keng bus, keng bangin, menarkila ku metung a kubu, ala pa pung hotel kanita, ang ikwa ku itang kubung nung nukarin sinalikut ya i Diokno, anyang martial law, karin ya kanu sinalikut. Karin lulukluk ku mu keng katahimikan na ning bengi, lalon ko ring batuin, mangutang, nanung planu na talaga ning Dios kanaku? Minta ku pu Coron, anyang ala pang environmental fees karin, akung dili ku kakawe ku ketang lawa. Mimisip, mangutang, magugulu isip. Kayari na pu ning 1 year, mibalik ku. Tahimik at gaing-gaing, nyang abawu na ku nga pung setu. Atyu ne yata i Raul ngana, destinu yu ne baliti ngana. Kailangan mipakibatan detang kutang ku, pero mibalik ku pung medyu payapa, milubluban. Minta ku baliti, meging kura paroku ku karin for 8 years. And then, anggang i Maria siguru, anyang atyu ya kari Elizabeth, e ngan mipakibatan itang kutang na. Pero kaybat na pu nita siguru, anyang susopan ne i Isabel, daramdaman neng gagalo ing anak king atyan na, meging payapa lub. Mibalik ya, ikyan ne i Jose, at kinasal la. E, kaya pu, kailangan tang mako saguli. E naman munta king metung a marayung lugar. E, kaya kailangan tang manahimik saguli, surian ing kekatamung sarili, ba tayang akilala ing talagang kaburian na at planu na ning Dios king bie tamu. Amen? Amen. Kadua, balang pamaglakbe, e naman para munta king bayung lugar. Balang pamaglakbe, ban kanita, midinan tamung bayung mata, para lawen ing bage-bage king bie tamu, king aliwang panlalawe. Every journey is not a journey to another place. It is a journey to see things in a new light. Anyang atyu ku pu magalang, ing lawe ku keng pisamban obat at ne kalati. Balen ya ini kalati na ning pisamban da ngaku. At ne pu kadalumdum, pepadagdag na ku sulu, madalumdum ya pa. Ay, at na ku kasora uling malati ya, madalumdum ya ing pisamban. Anyang minsan, mekumbira ku magsalita king metung a parokya king Mindanao. Ita pung pisamban da, maragul ya pa ing pisamban keni king Villa, maragul ya pa ing pisamban da king sitio Virgen de los Remedios. Patingapun ku karin, kayabe ku la, metudtud ku karin. Kabalik ku king parokya, magmisa ku, obat bigla yang meragul, obat bigla yang mesala. Nang milyari? Ketang pamagbiahe ku, midinan kung bayung panlalawe karin ing dating atyu kanaku. Ito keni. Minsan pu, mipate la ri tatang ku ampo i ima ku. Malati ku pa kanita. Grabeng pate. E no man pu mipadugpang gamat. Pero i tatang ku e bubulad meko ya at e minuli itang bengi. Meko ya. At yaku pu, ating anak a malati, panayan ke king dalan. Datang ne, sana i tatang ku, datang ne. Pangagat panapun pu, ikit ke i tatang kung maglakad pabalik. At nakakutula, seganan ke, kinua ke gamat, lulundag kung pauli kami. I tatang ku, maili ne kanita. Kalub na bale, inuma ne i ima ku, payapa ne pilubluban, at lalu neng e gana-gana, anting malugud kayang pasibayu. Anyang mibalik ku pu kaybat na nitang bakasyun kung 1 year, aku pin, e la ngan mipakibatan deng kutang ku. E ku na kukutang obat migpari ku, basta ting gewa ku, megi kung pari kening bayu kung parokya. E ku na kukutang nanung planu na ning Dios kanaku, basta gagawan ku itang dapat kung gawan, anting metung a pari karing bayu kung parokyanos. Megi kung payapa at masaya kening bieng tiban ku. Amen. Amen. E pa pu meyari kaybat na nita. Anggaman ngeni balang kai atin kung kutang. Maski kang Maria e meyari kaybat na ning pamaglakbe nga ita. Umpisa ne pa ning sunud-sunud a pamaglakbe nang Maria. Kaybat na nini, tiki neng Jose, minta la Bethlehem, nung nukarin bait ne ing anak na, kaybat na minta la Ehiptu, tinakas la, balang salikut kareng bisa makamate karela, kaybat na nita, mibalik na no naman Israel, kaybat na nita, mete i Jose, ing gewa nang pamagbiahing Maria, tekyan ne ing anak na, anggang miras ya king krus, at akit neng mate ing anak na. Palage ku kanita pa meging masalang masala kang Maria ining papel ning wana na ning Dios. Kaybat ning makabang pamagbiahi. Itamu man pu king bie, maglakbe tamu. E sabian ya rin ing pamaglakbe, potang mikasawa kayu, potang makatuknang na ko king bayu yung bale, ali pu. Patuloy pa rin. Patuloy pa rin ing pamaglakbe. Ngara pin pu, life is a journey. At pepakit nang Maria kekatamu, makananung maglakbe king bie, muli king kapayapan king Dios. Amen. Amen. Misanay na ku pung arian ko ring homilya king metung a kanta. Isipan ku pung kanta ku ngeni, itang kanta nang balu de ring anak ini. Journey. Kinta ne pung Lea Salonga. What a journey it has been, but the end is not in sight. But ta, ta, ra, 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 ra. O neng kabang susulat ke pu ing homilya ngeni, e ku balu nang milyari. Bigla yang tinigtig ining speaker ku, biglang aliwa ing mikanta. Kaybat inulit ne pa ing kanta. Pekiramdaman ke ing kanta. Agalang ini ing buri na ning Dios, arian ke ing homilya, ngaku. Pekiramdaman ke pu ing kanta, balu ye pu siguru ini. Patua ne ing kanta. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. Deta pung biasa. Balu de, sabi kayu. At the end of a storm is a golden sky and the sweet silver song of a lark. Walk on through the wind, walk on through. You'll never. Ing kung akalinuan metung linya. Walk on, though your dreams be tossed and blown. Patuloy ko maglakbe. At maniwala kayu, you'll never walk alone. Amen. Pasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibuklat tala ring kekatang pusu king Ginung Jesus, ban mie ya at manatiling kayabe tamu. Nga tamung sumabi, Ginu, mamale ka kekami. Ulitan taya. Ginu, mamale ka kekami. Para karing sablang kayanakan a magnasang lungub king bie relihiyosu, mananu na sana ing Ginu panuanan na la king kareng kayausan a pagnasan, dinan no sanang tetagan lub makibat king aus na, manalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Para karing sablang kayanakan a magaral pa, mananu na sanang idake da ing sarili da king beluan a makasaup king panyulung ning balang metung, dinan no pa sanang sikanan ning Ginung magaral, libutan ning kapagsubukan ning pandemya, manalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Para karing kayanakan a meging biktima ning karokan, mananu na sanang antabayanan no ning Ginu king pamanintun hustisya, antimurin ing tetagan a lawen ning bukas a masala, manalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Para karing sablang kayanakan, maging ing turu ning Anak mung i Jesus a mikatawan tau, ing mitanam king karelang pusu at pamisip, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Yabe tala pu karing panalangin tamu ing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Marita ampo i Lito Paule, ding kapatad tamung mag-birthday, Florentino Suva, Loreta Manalo, Araceli Zita, Arsenia Sobonio, Pines Gozum, Jai David, Maria Cristina Reyes, Josie Hinco, Angel Guda, Zeppelin Mariano, Lori Lee David, Noelito Bituin, para king patagumpe nang operasyun Sydney Samson, para karing kapatad tamung masakit, Apung Apen Ricafort, Lolita Aboy, Victor Mendoza, Alex Tolentino, Alan Garcia, Nicanora Vargas, para king kapayapan ding kaladua ra ri Hayden Gonzales, Heidi Robinson, JC Drenz, Antonio at Gregorio Bautista, Purita Mariano, Modesta Phelps, Adolfo Sahagun, Lydia Cabug, para king host Barangay Santa Ursula, para karing minyindi king kekatamung kapat a kandila, i Kari Jean ampo i Uzi Santos, at para kekatamu ngan ding kekatamung kayanakan, tahimik talang ipanalangin king Dios. Ginu, mayap ing kayabe ra ka, ban mika kamalayan kaming mamale kabusal mi, kalupa nang Maria e ra ka sininup para mu karing kekeng sarili. Nune iyatad da ka karing aliwa, ban akilala ka at luguran, manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang iting upaya ning Espiritu a pepabanal kang Maria, ing indu ning kekang Anak, papagbanalan na la reting ain a binili mi babo ning kekang altar. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu at ding gang mesalanta king bagyu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing pamakari mu, mipamintuan ing sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, ikabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. kekayang ligaya, king labuad ning dayuan, sidia met pekalinis king pitamnan mu. Tinubu ya, tinabung king kasangitan. Makiramdam ka, Pastul ning Israel, ika ing papuntu, ikami ing kawan, ing kekang sikanan, kekami pakingku. Datang ka at iligtas mu keka, ing kekang ludus, ibalik mu kami. Datang ka at iligtas mu keka, Ditak mu pung kababaluan, sana pu e na mumuran ngeni at mibalik tang pasibayu king tennis court, uling mas malualas pu karin. So, metung pung pakisabi, kaybat na ning misa, deng e gana-ganang luklukan, agyu yung dalan, nung pwede reng lalaki, magdala lang adwang luklukan, ibalik ta la ngan pu king tennis court, ban mayan para kekami, para ayusan la. Maski basta't kanayu pu karin, ikami nang manayus kaybat. Deng e gana-ganang luklukan plastik, pakisaup pu, pakidala ta la king tennis court. Kaybat pu, uling Domingo ngeni, atin ta pu pung misa ngening alas 9 ning abak. Pakisabi pu karing katubale yung e pa mekasimba, atin misa potang alas 9 ning abak na pang Domingo. At tuloy pu ing kekatamung simbang bengi, pot ing tutuking misa kanita, potang nyamung 7:30 ning bengi, itang misa nga ita, pang Lunes ne pu. So, ing misang pang Domingo, potang nyamung 9 o'clock. Kaybat, para keng December 24, misang Maytinis, ing misa tamu pu, 7:30 ning bengi. 7:30 ning bengi, ing misa tamu December 24. December 25, adwa tamu mu misa, ita pung alas 7 ning abak, bang kanita, atin lang misa reng anak, bayu la mamanyiklod, kaybat metung namu pung gatpanapun, 5:30 ning gatpanapun. Kaybat tutuking aldo kanita, December 26, Sabadu ya pu, regular Sunday schedule taya, 6, 9, ampo pang 5:30 ning gatpanapun. Kaybat na pu nita, magumpisa ne ing novenario para kang Santiago, keng fiesta nang December 30, balang 5:30 pu ning gatpanapun. Pasalamat tamu pu karing sponsors tamu ngening aldo nga iti, reng Barangay Santa Ursula, anggang atin la pung misa na bengi, migkusa lang atyu ngeni keti, dakal pu salamat karela, pati kareng minyindi king kekatamung kandila, i Kari Jean ampo i Uzi Santos. So, dakal, dakal, dakal pu salamat kekayu ngan, lalung-lalu na king Kilwal na migtiyaga tinalakad keng mabasang luklukan, salamat pu. At mikit-ikit tamu pung pasibayu bukas. Dakal pung salamat kekayu ngan. Ingatan na ko sana ning Ginung Dios, tandanan yu pu, atin pang COVID. So, sana pu mimingat tamu, lalung-lalu na reng anak tamu. Ay, e la pa pu mebakuna rin, itamung matua, balu ta na ing gawan tamu, ring anak tamu pu e da balu. So, pakiingat yu pu ring anak yu king COVID. Okay? So, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. At panalangin ta la pu ring intention para kaniting kekatamung misa deng kayanakan tamu. Pakipatung ding gamat karing pusu tamu, itamung ating anak-anak, kayanakan, nadaragul pa, nasisias buntuk, na masakit antabayanan, balamu atin nang sariling yatu, karing cellphone da, karing gadget da, panalangin ta la pu. Mumunan dili itamung makatuang mamantabe karela. Ilualas na kata sana pilubluban ning Ginung Dios, ba ta lang aintindian, ba tang maging mapagpasensya, malugud karing anak tamu, karing kayanakan tamu, ba ta lang ayantabayanan. Magita sanang tune kakaluguran karela, ban kanita e no lalawe king marayu karing kakaluguran da. Panalangin ta la ring kayanakan tamu, dagdagan na sana ning Ginung Dios ing pasensya ra, ing kapibabatan da, abalu ra sana na e agad-agad akua da ing bage-bage na buri da. Biasa, mabiasa la sanang manaya at maniwala king Dios at kekatamung makatua da. Antabayanan mu, Ginu, saupan mu la king pamaglakbe da, king bayung bie kabang tutua ra. Agyu da sanang arapan ing responsibilidad da king bie, e da sana kakalinuan na ing bie, e ya mu pamag-text, e ya mu pamakiabe karing barkada da, nune pamakiabe karing familia da. Tatanggap ditak-ditak responsibilidad king bie. Dinan mung kabiasnan, o Ginu. Dinan mung pasensya, dinan mung kapibabatan, dinan mung malualas a pusu. Antabayanan mu la at ingatan mu la king sablang sakuna ampong sakit at kapanamdaman. Nune pagkaluban mu lang kapayapan ampong tula. Magila sanang simple king pamanintun dang tula at kapayapan king bie ra. Iti ngan aduan mi para karing kekaming kayanakan, o Ginu, king lagyu nang Jesus antabayanan la, king lagyu nang Jesus ingatan mu la, King lagyu nang Jesus, gawan mung maganaka at mapagpasensya. Amen. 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 At para pu karing kekatamung aliwang intensyon, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ini pu ing simpli tamung assignment next year. So, e ne man pu kailangan gawan ngeni, uling e pa pwede. Next year pu, panikuanan ye ing gawan. Okay? Simpli ya mu. Munta kayu king metung a lugar na e yu pa diretsang ikit. Okay? Munta kayu king bayung lugar na e yu pa diretsang ikit. Maglakbe kayu pu at tuki yu ku. Thank you pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, e yu kakalinuan deng luklukan, mimingat ko pu, potang muli kayu. Good morning pu. Salamat pu kekayu ngan. Good morning. Deng lalaki, pakidala ring luklukan king stage.